Ega on väga võitluslik 1-1 viik täna esimene punkt tabelis. Kuidas praegu mängule tagasi vaatad? Kas hing on rahul ühe punktiga või tahaks enamat? No kommentaaris kirjutasin tulemise punktide järgi. Noh, üks punkt on nendest käes, et selles suhtes läks plaanipäraselt. Peale seda, kui Nõmme United läks 1-0 juhtima, siis oleks ka juba ühe punktiga peale seda oleks rahulnud. Aga peale seda, kui me 1-1 värava lõime, siis juba tegelikult oleks südames tahtnud see viimane rünnak, mis Tarvo Timmil oli siin. Et oleks ju lootnud siit isegi 3 punkti, aga ütleme ausalt, et ma arvan, et tulemus oli vastas sellele mängupildile. Võib-olla siin Nõmme United oli natukene värskem ja kodumäng ja me pidime siin esmaspäeval 4 tundi veel bussiga siia sõitma, et jah, et teise poole alguses siin jäime natukene ikkagi liiga surve alla. Ja kui nüüd nagu mõelda, mille pealt me jäime surve alla, siis need sellised kahe võitlused, sellised üks-üks olukorrad, et seal oli ikkagi Nõmme United oli nagu väga terav. Just tundus mingil hetkel, et jäite passiivseks kuidagi teisel poolel. Jah, see oligi see sama asi, et need, no, üks osa oli sellest muidugi, et meie mänguplaan oli selline, et me võtame nagu madalal, teeme tiimblokki, aga me jäime ikkagi liiga passiivseks ja seal, jah, selle pealt see tuligi, seal see muutku akkumuleerus ja siis lõpuks ikkagi nad jah, karistasid ühe väga ilusa rünnakuga ära. Meie eelvaates selle jaoks rääkisid palju sellest, et pallitrennist on teil puudus olnud. Kuidas sa praegu tunned, kas nagu hakkab see asi vaikselt paremaks minema või lööb see ikkagi välja veel natukene? No ütleme niimoodi, et me oleme praegus pallitrennidega selles kohas, kus me oleks pidanud jaanuari keskpaigas olema. Et ja me oleme üks kuu aega maas, või pooltest kuud oleme maas ikkagi enda pallitrennidega. Et nüüd me saame väljaku peal saame teha, kuigi me esimese kodumängu pidime käärikul tegema, seal väljaku ääred on ikkagi on veel jääs, et seal nagu päris mängida ei saanud, aga jah, väljaku peal nüüd me saame teha, et proovime märtsiga ära kannatada, kui me märtsiga võimalikult vähe punkte kaotame, et see on nagu praegust esimene eesmärk. Esimene vahetus tuli täna teha väga varakult, oskad sa öelda, mis Andre Pajol juhtus täpselt? Tal olid kõhulihastes või kuskil kõhuselt krambid, tal midagi seal jah, juhtus, et täiesti selline ootamatu asi ja plaanipäratu asi, et aga noh, loodame, et saab üle ja seda edaspidi ei tule, et aga jah, mingi kõhuliaste krambid olid. Algus tehtud esimene punkt käes, hea edasi minna nagu klišee ütleb. Jah, on küll. Et vaatame, kas siin pühapäeval saab mängida, et täna vist või eile oli Nõmme või selle Ida-Virumaa Aliensi mängija ära, et ma sain aru, et seal on korona sees, et ise südamest loodan, et tegelikult ikkagi saame mängida, tahaks mängida, et ei tahaks seda kalendrit hakata siin väga muutma. Aitäh ja jõudu. Jah, nägemist.